YouTube, estamos en un nuevo video. Martín se fue a ayudar al papá o algo así. Ahora va a venir. Hace un ratito subió un video. Hola Junior, ¿qué onda? Si estás viendo esto, manda un mensaje. Bueno, ahora vamos a ir a buscar a Martín. A ver qué está haciendo. Hello. Saluda a la cámara. Saluda a la cámara. ¿Cómo repararon lavarropas? ¿Cómo? ¿Cómo repararon lavarropas? Yo no te quiero decir nada, pero te estás filmando. Ah, mira. Saluda a la cámara. No. Saluda. Saluda. Saluda Junior. Ya, Mati, que te voy a salir bien. Oye, me caigo. No me vas a borrar esto. Me cae. Vení. No. Filmá la cosa. Toto. Bueno, vamos a ver a Toto. Toto. A la perrita. Bueno, a ver, para. ¿La puedo bajar? Sí, bájalo. Vámonos. ¡Ay! Casi me borra el video. Saluda a la cámara ahora. A Junior. Saluda bien a Junior. Junior, vení, acércate. ¿Vos le dijiste a Junior puto salo? Muy bien, porque no sirve para hacer un puto video. Bueno, en un ratito voy a subir otro video. Adiós.